pa mi maw nan i chuah sual mi tete khi vun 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 kan vun kan chim hmanh no. Ni chuah mi cu keimah hi ni chuak le chok le cu ka thei ve lo. So kan phan ṭimi kan hawipa te kha rak um i ani kha pa si tiah khan a holh tuk lo kei cu khimam tuk thil theih lomi khi mi hi kei har khi ka ngam ka ngam tikah kan schedule high school schedule khi a hna hnok ngai tiin keimah nih khin ka rak hmuh i tu lunch le recess khi thleidan zia ka thiam lo A le B khi khi ka rak kal kha ka thiam lo so Lunch ei zan ah khan recess ah kan kal. Mah bantuk kha ka si. Ka paw kha le a ṭam, ka ai kha a puang i ka hawipa cu ka si. Pa na si zia na ka hruai lo keimah hnu le cu ka sung peng ka ti. Mah te khi high school ka kaimi chungah khan ka theih peng mi khi si. Yeah. Kei pakhat ah ACT ka phit la ti zan timi ka ka rak kal ah khan ka pa nih rak ka kalpi le lam kan rak tlau cu ka tlai tuk cang. Breakfast zong ka ei lo cangpui kha mah tluk mah cun a si zong ka rak thei lo breakfast ei lo bak rak philh ka paw rak aw khi cu kan dai di cang. I know how it feels. Yeah. A har ko. Yeah. Kei ka ke chuah sual tam ngai natin ka philh khawh lo hi pahnih a um. E ma cu ka rak phan ka ah khuadang ka rak phan cu te kan family khuadang kan rak phan i ma khan keimah thi hawi khi kanmah lei Hakha Thantlang lei holh holhmi kan um lo. Falam lei holhmi hawi le kha an rak si. Mah tiah khan kei kha Falam holh ka thei bal lo Laitlang kum ah khan mah tiin cun Kawl holh zong ka rak thiam lo. Mah kha si khan ka zong ka rak phan tikah Mirang holh ka thiam lo. Siang ka kai ah khan Laimi an si ti khan holh le tuah khan ka hawi le kha an rak chiah hna. An holh kha ka thei lo. Mah kha si in pakhat te ka lo ka philh khawh lomi cu ka hawinu nih khan Falam nu nih khan ca ṭial ti kha si ngan aw la a ka ti cu e ngan a ka ti ca ka nganh a hau te ka ṭial kha ka nganh i ka skip i ka ṭial ena slo song slo ngan aw ti cu ka nganh hi slo ye le a ka ti e ye ti ca cu ka oh ka ti atu ti ngan aw timi khi Falam holh cu ṭial timi kha a si timi ka philh kho lo mah kha ka chim duhnak cu ba te khan holh ka rak thei lo nain Falam holh zong kha ti kumnak khan Falam holh zong kha kaa chep Kawl holh zong kha kaa chep mah le cun Mirang holh pakhat bak how are you timi le how old are you timi kha a rak khi kan ha theih ah khan a rak bai lo tuk khi a rak khat tuk mah kha si minung pakhat nih a rak hal ka kai lio khan how old are you te I'm fine ka philh kho bal lo. Mah cu kudang ka rak um lio ah cun si. Wow. Bawipa ṭhatnak hi te khi bantuk dirhmun in tu tiang dirhmun in nan phakmi ka hmuh tikah hin keimah hrimhrim zong Bawipa nan nan sun Bawipa nih nan sin a sunparnak lak.